kha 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 vhatikedzi vhanga vhoṱhe na vhaṱaleli vhanga Khezwo ndi khou livhuwa vhathu vhashu. Nṋe nga dzina ndi kha ḓi pfi Andrew M, muimbi wa muzika wa gospel, muhashi wavho kha National Oh, Entertainment Hub, NHTV. Zwa zwino muvhigo nda khou vha ḓisela ndi wa uri vha ḓo zwi humbula zwa uri Ungedzani Pfano o ḓo swika hune o gidima nga matsheloni vhathu vhashu, a swika hune a fara khilomithara dza 27. So zwa zwino o vha o ḓa a tshi khou sumbedzisa zwa uri u khou ṱoḓa u dovha hafhu a ite dzo onyolosa milenzhe, a tshi khou ita dzi extras. Zwa zwino ri khou wana uri o guma hafha hune hu ḓo namba a dzhenisiwa makaya henefha hune ra ḓo kona u ḓivha uri ndi hafha. Hafhanoni hune nda khou amba ndi hone, ndi hune o ṱuwa na khilomithara dza ṱhanu, o ṱuwa na khilomithara dza 5 vhathu vhashu, lune ndi a zwi livhuwa nga maanḓa, ndi a zwi hulisa hezwi kha vhathu vhane vha khou swika hune vha ri tikedza. Khou livhuwa nga nḓila dzoṱhe, thi ḓivhi zwori ndi ri mini, mara ndi khou livhuwa zwoṱhe zwine vha khou ita. Hafhanoni he nda ima hone hu na vhandanga vhuendi, ndi moḓoro ri nga ngei murahu, vha khou tshimbila na vhoriṋe. Moḓoro no khou tevhela ndi wa Norman Turkish Security Services, ndi hune arali vha tshi ṱoḓa zwe zwa tsireledzo vha ya kona u swika hune vha vha wana nga u to ralo. Nga ngei ndi na vha Vuwa College, ndi vhane ndi khou tshimbila nga thekhisi ya hone kana nga khumbi ya hone ine vho ri hai ri khou tikedza nga u to ralo. Nga u to ralo ndi khou lingedza u amba uri mini, ri khou livhuwa vhathu vhoṱhe vhane vha khou swika hune vha tikedza mushumo hoyunoni wa Ungedzani Pfano. Ungedzani Pfano o ḓo swika hune ṋamusi ra vha ri tshi khou ṱwa huṅwe no pfhi Chili's, ndi hune ndi kha restaurant ino khou wanala Mukopane. Nga iṅwe nḓila ri khou amba ro no swika Mukopane, nahone hafha hune nda khou amba hone ndi kha nḓila ine ri khou buḓa buḓa ri tshi khou ya Polokwane. Polokwane ndi hune ra khou livha hone, zwi amba zwori vhone vha songo swika hune vha ṱahela, kha vha swika hune vha vha tshipiḓa tsha mushumo woṱhe wa u gidima. Hu na nḓila nnzhi dzine ra ḓo dzi ita uri mushumo hoyu songo tsha swika hune wa vha fhira. Nṋe ndi khou ri kha vhone kha tshi vhe tshifhinga tshavhuḓi, hetshi ndi tshone tshifhinga tshavhuḓi kha nṋe na vhone, kha ri ḓiphine ndi tshi khou ri vha sale zwavhuḓi. Ndau ya ndou. A i ngo ḓiwa nayo ḽi boḓelo ḽi ḓo dzhena musi. Ndi khou vhona ungari hu na zwipokola zwidenya, ri khou ita maka vhathu vhashu ine matshelo ḽo swika kule a thera ya khezwo. Ndi hafha hune hello na tshigubu kha tshi swike hune tsha ṱomiwa hanefho uri kone u ḓivha maka matshelo, ra si swike hune ra ri hai na ri ngo zwi vhona. Ndi hezwo khezwiḽa zwi khou itea vhana vha miyanga, khezwiḽa o dzhenisa ḽigubu, zwi amba zwori ndi hafha hune nṋe na vhone matshelo ra ḓo ḓa hone hafha theri, ndi hune nṋe na vhone ra ḓo ri tshi khou ṱalela hone matshelo, ndi hune vha ri vha tshi khou lavhelesa vha wana zwi songo thoma hafha. Kha vha ḓivhe zwori hu na zwiṅwe zwithu zwine a zwi ngo tshimbila zwavhuḓi, fhedzi nṋe ndi khou vha fulufhedzisa zwori hafhano na fhano zwithu zwi ḓo tshimbila zwavhuḓi. Vha ndanga vhuendi khe vhaḽa vha kha ḓivha hanefhaḽa, khezwiḽa ri a ṱuwa vhathu vhashu. Ndi khou livhuwa nga maanḓa vhathu vhoṱhe vhane vho swika hune vha ṱalela tshe vhane na khou ṱalela tshumelo heinoni yoṱhe, khori mudzimu kha ni tonde nga u to ralo, nga u to ralo, nga u to ralo. Dzina ḽa vhuḓi ḽi fhira tshiḓolo tshavhuḓi.